Үтүө күнүнэн ытык-мааны Тааттам дьоно. Мин Дьокуускай куораттан уонна Мэйэх Хаҥалас аатыттан бэйэм дойдум дьонуттан бу Таатта сарыыта Дьохсоҕон Тэриҥсэтэ диэн күрэххэ кэлэн олоробун. Бу күрэххэ оттон мин урутуркаттан уус удьуорун утумнаабыт киһи буоларым быһыытынан ийэм Героин Захаровна Константин диэн кини норуот маастара этэ. Ийэм маннык этэрбэһэ наар тигэр этэ. Урут наар сарыынан тигэр этэ уонна этэрбэһэ наар бата сибэккилээх арааһынай маннык ойуулардаах оһуорда өҥнөрдөөх сибэккилэрдээх этэ. Ону мин наһаа ымсыыра көрөр этим. Хаһан эрэ тигиэм диэн саныыр этим. Дьэ ол кэмэ кэллэ быһыылаах. Бу маннык күрэхтэһиигэ мин бэйэм ис-испиттэн үөрэн туран кэллим. Маны буолааны көҕүлээбит биһи бу Таатта ытык мааны мааны далбар хотуна кини дьоһун сааһыгар анаан Илгийээнэ диэн Элякова Изабелла Иннокентьевна тэрийдэ. Кини үрдээҕин өссө бу онон туһунан бу наһаа үчүгэй өбүгэм хара иһигэр иһирэх тыла диэн бу кинигэтин таһаарда. Барыта иис, иискэ аналлаах. Манна ийэтэ эмиэ киирбит. Онно биһиэхэ барыбытыгар бэлэхтээтэ. Манна барыта 9 кыттааччы кэлэн олорор. А так буоллаҕына мин Уопсайынан бу икки күннээх күрэх бүгүн уже күрэхтэһии бүтүөхтээх. Ону таһынан биһи быыстапкаҕа аҕаллыбыт. Быыстапкаҕа мин Маһар Баһыакап этэрбэһин бу сайын ыһыахха оһуордаан бүтэрбитим сарыыга. Сарыыга и так иҥиир сабынан. Иҥиир сабын буоллаҕына туох этэ Хас түөрт эрээт хос сап оһуордаан тиктим уонна 126 дьөлөҕөс хайаҕас хайаҕастаан оҥороммун ону тулатына оһуордаан баран анныгар өҥнөөх тириини туохтаан маһары баһыыка бэтэрбэһэ ойуута хайдаҕай даҕаны оннук үтүктэн оҥорбутум. Ол бу быыстапка кэлэн турар. Уонна буоллаҕына саха дьахтарын мааны этэрбэһин эмиэ сарыыттан тикпитим. Кини тумса барыта эмиэ иҥиир сабыынан синньэлиэн ньыллыбыт этэрбэс. Онон икки үлэни аҕалан турабын.